ne palim se na takve kao ti. Kako misliš kao ja? O super, opet pjesma, u pravi čas. Slušaj, Bruce. Ko je Bruce? Nije ništa osobno. Samo sa takvim kao ti sam bila, već moj nisi tip. Moj tip. Po danu nikad tu jer noću tek izađeš van. Tek tad. Ranjene duše crnih misli furaš taj svoj mrak. Za ludom briješ čak, što će meni takav brak? Nisam Selina Kyle i nisam Vicky Vale. Fanti nisam bila čak ni kad si bio Christian Bale. Za mene Kiton ipak bolji. Bio mi je divan Bubimir. Za gotamske muškarce nisam ja. Pa da, imamo mana, zato se s nama lako povezati. Ja hoću da moj tip leti, znam. I ja letim. Tvoj Batwing leti. Lova i pile mi nisu hit. A što je tebi hit? Kriptonci za mene su kriptoni. Foj. Za gotamske muškarce nisam ja. A što? Napeti Superman, nema veze, alo, čuj sad. Imaš dojam kriv, gotamski tip je vrh. Muški dubok, ima glas i torso zbildan ko lud. Ko Affleck, on je lijep i ko Oprah, bogati još. Ko George Clooney, ima šarm, ko Val Kilmer stav. Za snagu se znoji, sve izbori sam. Nije sve to bio na dar, kao svemirac kojeg znam. Samo jedan spoj sa mnom i bit ćeš samo moja. Ne hvala. Za gotamske muškarce nisam Daj mi bar šansu. Ne hvala, ni drugi put. Za mene nije ti bez tajica. Nosio sam tajice, zna Adam West. Ja tražim pravog muža da krunu dijelim s njim. A gotamski se playboy neće skrasit ni sa kim. Neki drugi superheroj nema pojma što je strah od vezivanja i vjernosti. Reć ime neću sad. Hej, Batmane! Ali ima da znaš ko čelik stas i crveni plašt. Ček! Udaj se za mene.